Assalamu alaikum, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, Februarir 16 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Februarir 15 taríkor mazé Briticor Red Army Miss Rushanara Ali hoóde ibá Aikkafor Sakkifarar refugee kemor mazé zaiyóre Rohingya Musolmanor remi repa ókkol loiyóre dola óiyoré itarar fúañti mocora goijjé de yíanoré zana giyé. Bangladecor Foreign Minister Muhammad Ali hoóde ibá hoóde Rohingya ókkolore honó ehón lara nozaibóu, agottún hítara tákibolla thenga sorot mazé gór-duar bañdá foribóu, yarbade hítara háibolla kessú jiníc ó toiyari gorí diya foribóu, yarbade hítararé lara zaibóu de bóli hoiyóre hoór. Yarbade gobornmente asté asté ham gorí zar, thenga sorot mazé hás gorí hátiyar de Nuakáli loizaibolla. Mongdu hoóde Bútidongor mazé Rohingya ókkolor átot mazé ziín besakina códori ókkol accíl, iínoré beggún Mogor átot gorí félaiyé de yíanoré zana giyé. Mongdu hoóde Bútidongor mazé ekkán bodda nilam óiye, nilamot mazé yó Rohingya ókkoloré tíyaito node de yíanoré zana giyé. Bútidongor mazé 13 taríkor mazé nilam goijjé, Mongdut mazé 14 taríkor mazé nilam goijjé. Hás gorí ze nilam minot mazé age Musolman tíyai faijjé, ei nilam ibár mazé Musolman ókkol honó ekzon dó tíyai nofaré bóli hoiyóre sáf sáf zahir gorér. Hás gorí Musolmanor átot mazé ze códorigín accíl, iín beggún Mogor átot gorí félaiyé bóli hoiyóre zana der, aró thúor ókkolor átot ó óigiyoi bóli hoiyóre hoór. Ehón Rohingya ókkolor átot mazé honó códori nái de hétolla bóli becá-becí montún duk faibóu bóli hoiyóre acá gorér, ar becá-becí sinta yó gorér. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina 4 dinor sófor loiyóre Februarir 16 taríkor mazé Jarmanir mazé giyé de yíanoré zana giyé. Jarmanir mazé Munich Security Conference, MSC mazé Rohingyar babute mocora goríbou bóli hoiyóre yó Daily Star Newsot mazé leikké. Yarbade Jarmanor Chancellor Angela Merkel loiyóre dola óibou de yíanoré yó zana giyé. Arkan Stateot mazé Rohingya ókkolore Bormar military ókkole rape goijjé, zulum goijjé bóli hoiyóre UN ottú report niyala diyé de iínoré misá thóoraibólla bóli Dhoudhiya Tomaddaye Mingse hoóde ibáye sordari goríyoré Mongdu adde Bútidongor mazé tazarot gorédde yíanoré zana giyé. Hás gorí Mongdur doinadde uttore 15 taríkor mazé tazarot goijjé de héçe kessú Rohingyar fara ókkolor mazé zaiyóre fusár noloiyóre aró bediyo ókkol cúndor gorí gorí loiyóre giyégoi bóli hoiyóre zana der. Hás gorí Februarir 15 taríkor mazé Mongdur uttore Bura Siddafara hoóde híyanor mazé 15 wán foijjonto gañri loizaiyóre hítara 10-15 minit thíyai baade honó ekzonottún kessú fusár noloiyóre baade aró kessú bediyo ókkol goríyoré giyégoi bóli hoiyóre zana der. Bangladecor Foreign Minister Muhammad Ali hoóde ibáye hoóde sára duniyai Rohingya ókkolor babute Bangladecor sáñt der bóli hoiyóre hoiyé. United Nations or torfóttun ó Myanmar government ore Rohingya ókkolor babute hosúri diyé. Yarbade Rohingya ókkolore thenga sorot mazé honó hámicalla bóli honó norakíbou, ítararé ódode ítarar nizor decót mazé duñra diya zaibou bóli hoiyóre Daily Star Newsot mazé leikké. Februarir 15 taríkor mazé Mongdur uttore Kiyari Farang hoóde híyanor Hañsarir muúntu zaiyóre Rohingya ókkol loiyóre dola óiye. Oktoboror 9 taríkor lóti bon gorí raikké de eskulla fuain hodúnoré dhakiyóre bediyo goijjé de yíanoré zana giyé. Hás gorí international media ókkolor muúntu zaiyóre añára soó hondilla cúndoijja gorí eskul forar bóli hoiyóre bediyo hín dahái fare fán. Kintu Oktoboror 9 taríkot lóti cúru goríyoré Kiyari Farangor eskul bon bóli hoiyóre farillaye zahir gorír. Dhu Tomadda U Mingse ye aró ekbar misá hotá hoibólla bóli Rohingya ókkolore noóiya thóoraibólla bóli UN or report ore inkar goríbolla bóli kucíc goríbou de yíanoré zana zar. Yarbade yó Kiyari Farangor uggúa Serri Rakhine, zibár nam Zaw Win bóli hoó, ibá uggúa fulicor fua, ibáye ekkán duan diyé, masór duan, masór duan yíanoré yó etodin bon raikíl. Yarbade boro ókkol accé de hétolla bóli ítar duan yíanoré kúliyóre aró bediyo ókkol goijjé. Añára endilla cántit mazé manúicoré raikkí hén goiyóre misá hotá hoói fare fán. Yarbade farar manúic ókkol loiyóre mocora nogoríyoré, Raika Appui ókkol loiyóre mocora goríyoré, farat mazé oin dóra diyé de híinoré misá hotá hoó baiyóre, aró oin dóra diyé de oin noó bóli hoiyóre, Geddi Wangken Sacu ókkol loiyé bóli hoiyóre farillaye zana der. E Kiyari Farangor mazé zaráre interview goijjé, ítararé loizat made military ókkol mazé loigiyé, mazé loizaiyóre, ziyé hoóde yíanor mazé loizaiyóre ítararé sáik goijjé, 9:30 baze lóti sáik goríyoré baade, 3 baze man sáik gorí baade ítara giyégoi buli hoiyóre zanai der. Hás gorí Rohingya ókkolóttun ziín fua foittó iín hoói nofarí, ítarar bolor zoriya, ítara guli dóriyoré baade yó sáik goijjé de yíanoré zana giyé. Military ókkol bicí giyé de hétolla buli Rohingya ókkolóre dhoore gal no mile buli hoiyóre zanai der. Februarir 15 tarikor made Arkan State-or Goa town-or Seitwa Sherwar doriyar hañsainna loiyóre ekkán boator uore nouwa Rohingyare faiyé, ziínottún hána fina fúrai zaiyóre becá-becí tokolifot made accíl. Héçe hána fina hái nofariyóre eggúa Rohingya mori giyé buli hoiyóre yó lekér. Tombru Wemiyor Ammelle Yekwar hodún behosúri Rohingya ókkolóre fulice gereftar gorí goríyoré gunári lor buli hoiyóre zanai der. Fulicor nam óiye de, zibár nam Chote buli hoó íbaye noiya Rohingya ókkolóre elzam lagai lagaiyóre thiañ ókkol usol gorér buli hoiyóre zanai der. Gorib gorib manúicoré gereftar gorí baade thiañ ókkol loi loiyóre becá-becí zulum gorédde buli hoiyóre hoór. Februarir 6 tarikor made yó Idris bafor nam Ali Johar hoóde íbaré gereftar goríyoré Bangladecór uániyan bese buli hoiyóre íbattún 3 lak thiañ gunári loiyé de yíanoré zana giyé. 3 lak thiañ gunári loiyé de íba yó becá-becí gorif manúic de yíano zana giyé. Februarir 14 tarikor made yó Muhammad Salam bafor nam Sultan hoóde íbaré yó noiya elzam lagaiyóre 50,000 thiañ gunári loiyé de yíanoré zana giyé. Februarir 15 tarikor made yó íbaye Bangla thiañ faiyé buli hoiyóre Moloi Abu Soiyod bafor nam Foiyazul Hok hoóde íbaré gereftar gorí baade 4,50,000 thiañ gunári loiyé de yíanoré zana giyé. Ú Chote hoóde íbaye becá-becí Rohingya ókkolóre ehónor hálotor made zulum gorá cúru goijjé buli hoiyóre zanai der. Tombru Wemiyor Athaka Apengor zedún Muluan Chong asé, iínor made fonná noforái baade yó Rohingya ókkolóttun bolazuri thiañ tuliyóre diya forer buli hoiyóre zanai der. Hás gorí 2012 lóti eskulla fuaindóre eskul noforáiyóre baade Ruakeng Rohingyar sera ókkol asé de iíne eskuloré zari raikké, zari rakí baade yó murung addi Mok mastor ókkol zedún asé iín eskulot made Rohingyar fuaindóre noforá, noforái baade yó eskul forá forer buli hoiyóre, entán diya forer buli hoiyóre, eggúa eskulla fuattún entánor thiañ buli hoiyóre 7,000 thiañ dóre tulédde yíanoré zana giyé. 7,000 thiañ dóre zodi di nofaré de óito gile entán di nofaribó buli hoiyóre dómki der. Hás gorí Kuinti Bingor Seyaji U Teng Luing U hoóde íbaye, yar baade Medi Seyaji Cho Tueng U, Ye Ong Chong Seyaji Wing Leng hoóde ítara beggúne thiañ ókkol 7,000 thiañ dóre usol gorér buli hoiyóre zanai der. Farel Daiye hoódde iín añárar fuaindóre fonná noforái baade yó añárar fuaindóttun 7,000 thiañ dóre tulónor maáni óiye de añárar fuaindóre fonnáttun lamai félaito hoódde buli hoiyóre zanai der. Februarir 15 tarikor made Mongdur Duni Ali Denjor Háñcurata hoóde yíanor eskulor made zaiyóre mocora goijjé. Mocora goijjé de héçe yó kessú Rohingya ókkolóre dhahaiyóre Rayeká loi ziín gom asé iínoré dhahaiyóre mocora goijjé. Aró farar made 10 zoinna komiti bañdí diyé de héndillattuno 10 zon gorí mataiyé de yíanoré zana giyé. Mataiyóre baade ehónor hálotoré tadarut goijjé. Yar baade NVC card loibolla buli yó mocora goijjé de yíanoré zana giyé. Hás gorí Rohingya ókkolóre NVC card bola zuri zuri dórai dibolla buli kucicot made asé. Mongdor Sommoinna hoóde zaga yíanor uggúa rari beçiyain manúic, zibár nam Dildara Begom, íbaye nizor hósom mori zaigói baade sairgúa sairgúa fua loiyóre becá-becí dukkór hálotot made asé. E sairgúa fuain iíne duk goríyoré dargúa haçi haçiyoré eggúa solar adde beteri zoma goijjé de iínoré militariye loigiyói. Militariye loizaiyói baade híin Óucórumu Cóbbiroré gosái diyé de yíanoré zana giyé. Óucórumu Cóbbire gosái node buli hoiyóre íbar solar adde beteri gín nodonor zoriya Dildar Begom hoóde íbaye Terammure zaiyóre thain goijjé goi. Terammure thain goijjé goi ar Terammuye zuab diyé de, añára honó rari meça beçiyaindor solar adde beteri no aní buli hoiyóre zuab di baade yó Uggada Cóbbiror torfóttun aró becá-becí galali goijjé buli hoiyóre zanai dir. Eggúa gorif maiyafua íbar solar adde beteri gín nodedde, nodiyóre baade yó aró becá-becí farillare bezziti goríbolla buli hoiyóre Uggada Cóbbire galagali goijjé buli hoiyóre zanai der. Endilla gorif manúicoré uddúa aij foijjonto zulúm gorát mazé asé buli hoiyóre farillaye hoór. Februarir 14 tarikor máze raitor 11 baze Mongdur Acikkáfara hoóde híyanor máze Ismail adde Ismailor fua tinzon, yar baade aró uggúa sáñti loiyóre Dhaktor Jomil hoóde ibár tinnán dorozaré báñgiyóre góli Dhaktor Jomil hoóde ibáre becá-becí maijjé, mari baade matá fáçi diyé buli hoiyóre zanai der. Hás gorí Myanmar gobornmentor bol daháiyóre itará górot góliyóre maijjé goi buli hoiyóre hoór. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottú daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arkan Times or daily news ore faiba de, yíanoré hoitó sair. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.